uyu ni igihangaje. Muraho neza nshuti zacu, uyu munsi turaganira ku mugabo uzwi cyane muri politike ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ese ni muntu ki kandi ni iki yamaze ku isi? Uwo nta wundi ni Donald Trump, cyangwa se Donald John Trump. Baha ikaze kuri Adolphe Rwa. Mukomeze mukore subscribe, like, share kugira video igere ku bantu bose. Abambere ndabahaye ikaze. Murakarama. Donald Trump yavukiye mu mujyi wa New York ku itariki ya 14 Kamena mu 1946. Ni umucuruzi ukomeye, umunyamafaranga ndetse n'umuntu wakunzwe cyane mu itangazamakuru mbere uko ajya muri politike. Yaba yazwi cyane kubera inyubako z'ubucuruzi nka Trump Tower ndetse n'ibikorwa bye by'ubucuruzi byitwa The Trump Organization. Nyuma yo kumenyekana nk'umucuruzi, Trump yinjiye muri politike mu buryo butunguranye. Mu mwaka wa 2016 yatsindiye amatora yo kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umukandida w'ishyaka ry'abarepublikani, atsinda Hillary Clinton w'ishyaka ry'abademokarate. Mu gihe ari ku butegetsi hagati ya 2017 na 2021, Trump yakoze politiki itandukanye cyane n'izari zisanzwe, yibanze cyane kuri Amerika, ashyira imbere inyungu z'igihugu cye. Yagabanyije imisoro, akomeza gushyira imbaraga mu bucuruzi, ariko kandi anavugwaho kutumvikana mu byerekeye imigenderanire n'amahanga n'imyitwarire ikakaye ku mbuga nkoranyambaga. Ariko nanone Trump yabaye umwe mu baperezida bavugishije benshi, yagiye akemangwa cyane mu mikorere ye ndetse ashinjwa gukoresha amagambo akaze no gukwirakwiza amakuru atariyo. Nyuma yo gutsindwa na Joe Biden mu matora ya 2020, yaje no gukurikiranwa mu manza zitandukanye zerekeye ibirego bya politike n'ubucuruzi. Nubwo hari abamunenga cyane, hari n'abandi bamushyigikiye bavuga ko ari umuntu udatinya kuvuga ukuri kwe kandi wakomeje guharanira guhindura uburyo Amerika iyoborwa. Kugeza ubu aracyafite ingufu nyinshi muri politike y'abarepublikani. Uko byagenda kose, Donald Trump ni umwe mu bantu bazahora banditse amateka ya Amerika nk'umucuruzi, umunyapolitike n'umuyobozi wateje impaka zikomeye ku isi hose. Ndabashimiye twabanye mu kiganiro, ko like, share, subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro bizabagereho. Murakoze, murakarama, Imana ibarinde.